TH Y. Ba tayo dyan, no? Baka di ikaw kasama ko. The Rainbow Land. Dapat yun pala pangalan nito, no? The Rainbow Land. Pwede naman mahiga sa letters. Ano? Naku, hilaw pa yung baboy, oh. Kulay puti pa. Video pala to. Kanya-kanyang letters. Ilan ba tayo? 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sakto ah. Sakto, Isabela. Tig-iisa, hindi lang kaya yan. Ha?